Ciao zusammen, jeu sperel che vus gaudies la neiv. Ella ei è oz ch'au in tema tra nus el Minisguard. Mo emprem aunc in per plaids della situaziun actuala cul coronavirus. Sche che las cefras da corona ein idas enavos empau al davos temps, ha il Cussegl federal gia decidiu da puspei serrar quasi tot, auter che quei che ei necessari pel mintgadi, sco per exempel stizuns da magliar. Che las mesiras ein oz puspei schi strengias ha cunzun da far cun ina nova actura che ei cumparida il davos meins eter nus, la mutaziun del coronavirus. Forsa est er già udia cha'l coronavirus saja dvantò pü contagius. Que voul dir cha'l riva dad infecter a dapü persunas. Per incleger perche cha'l virus es tuot in ün oter, es sto prüm savair cu ch'ün virus funcziuna insomma. Istess scha coronavirus, la grippa o ün oter virus, per cha'l virus po surviver sto'l river in üna cella da nos corp. Be là as po il virus multiplicher. Ella scopcha uschè dit adüna ed adüna darcho. Ma cul temp capitan da quista multiplicaziun adüna darcho sbagls da producziun. Tar il virus as nomna que eir üna mutaziun. Perquai cha'l virus funcziuna o reagischa lura tuot tenor ün po in oter. E cha'ls virus cun sbagls ch'els fan lura darcho copchas da se svessa cun il stess sbagl. Ed uschè as derasa üna nouva fuorma dal virus. Tar la mutaziun dal coronavirus della Granda Britannia per exaimpel ho la mutaziun fat cha'l virus chatta bger melder la via in nossa cella dal corp. Intant cha'l virus fin da co vaiva difficulteds da chatter l'entregia, ho la mutaziun brita cun magnets chi chattan il melder lö per entrer illas cellas. E perquai es la nouva varianta pü contagiusa. As fa pel mumaint quint cha'l virus es carent a fin 70% pü contagius u oter dit, intant cha duos persunas dvaintan tar il normel coronavirus amalos, sun que tar la varianta brita trais. U lura impè da 2000 persunas, 3000. E que es il grand problem. Ed oz mein nus enavos ella historia. Nus mein enavos per 70 onns egl onn 1951. Quei onn vevi dau sco uonn ina pluna neiv. I veva schizun dau aunc dapli ch'uonn. Ins vess dir ch'i veva dau memia bia neiv. En differentas vischnauncas sco cheu a Val ein lavinas vegnidas giu tochen el vitg ed i ha dau numerus morts e gronds donns. A semegliont vesevi jeu cheu el medem di a Zuoz. Ina gronda tragedia. E perquei ha quei onn 1951 fatg historia sco igl onn da lavinas extremas. Oz il di schabegia quei che cletg ton sco mai, che las lavinas vegnan giu tochen en in vitg. El decuors dils onns ha ins anflau vias per seschurmiar meglier encunter las lavinas. Ed ascheia vegn ins empriu dad ir entuorn cun quei prighel. Per saver seschurmiar dallas lavinas eisi stau impurtont da saver co ei sa insumma dar ellas. E per capir quei mein nus uss ella neiv. Quei cheu ei nossa surfatscha da test, nossa plaunca. In dils puncts decisivs schi sa dar ina lavina ni buc ei la tessaia dad ina plaunca. Sche nus vein oz sco cheu ina planira, oz per exempel in plaz da ballapei, lu vegn la neiv mai a lischnar. E sch'ins va oz en direcziun muntogna, lu vegnan las plauncas pli e pli teissas. E pli teissa ch'ina plaunca ei, e pli gronds ei il prighel che la neiv entscheiva a lischnar. Mo lavinas sai era dar, sche la plaunca ei gnanca schi teissa. Aber sche nus vein per exempel in skiunz cheu che vul traversar cun ses skis la plaunca, sa el cun sia peisa grad far la differenza sche che la neiv leischna tuttina. Ter ina plaunca ch'ei pli teissa che 30 grads sto ins quintar ch'i sa dà ina lavina. Mo sper la tessaia ha quei da far cull'aura ni culla consistenza dalla neiv. Mo ei dat era caussas che gidan encunter lavinas. Ella natira ha quella schligiaziun num uaul. Sch'ins pren oz ina plaunca, la neiv entscheiva a lischnar, sche sals pigns, teness si la neiv che leischna. Leu nua che aus buc uaul ves'ins savens da quels rempars da protecziun cheu. E quels han exact la medema funcziun sco igl uaul. Els davos decennis ein sbagliau u bia da quels rempars da protecziun, culla speronza che quei scenari da Jon 1951, neu che las lavinas ein vegnidas giu tochen els vitgs, se repeti mai pli. So, Boah, plaunsieu vegni freid. Jau fo uss per turnar al studio. Ed ussa mein nus en miu vitg nativ e visitein in habitont che sta da campiun sper Trun. E quel ei schi vegls che schon meu bab ha empriu da dir cun skis tier el e suenter lu era mes fargliuns ed jeu. Aunc oz par el dad esser in grond amitg dils skiunzs pli pigns tochen dils giuvenils. Avomezgi Diermaleun, el runal La Pera. El lavura el bial suentermezgi. Lu culs scolars han liber ni scola da skis. A cuort avon l'ina vegn el svegliaus da Victor Bearth che stat grad dasperas. Oz vezzi una banca. Tschentai en ina gada. Qui tacca, oz vessi da funzionar. A schon el semtgaus pels affons dalla regiun. Cun gleiti tschunconta ei el buc pli il pli giuven runal. El vess da basegns in update. Pli da basegns als giuvs. Quels ein differents, treis differentas marcas, ein vegls, ins è buc segir sch'in vegn giu bein, ins è buc segir sco ei van ensi cheu si. Quels ston zun adina trer giu, co buc quels che vegnan vi mo encunter, per trer giu els cuors in che va detg bein, oh giu cletg, lu san si sia da. Ad oz entscheiva la lavur. Mesjamna suentermezgi marschi adina. Causa buc ch'ins ha ir persuls da schoia. Ch'ins ha causa è buc schi malsegir. Quei è flot, sch'ins sa buc tgei far, lu ins halt cheu. Allura il bia aunc in per collegs che van. Quei ei cool ed ei adina cheu tgi ch'ins enconuscha. Perché veda che schi da tier bia collegs vegnan cheu cun skis ed ins sa baghiar bia sales. Cheu dat ni d'ina palas per baghiar, en auters territoris dat ni buc adina las palas. Mo mintgaton po el buc pli, el runal. Differenta tocca sco la suga, la peisa ed auter sto vegnir remplazzau. Mo quei cuosta bia raps, a lez ein in buc diltut rimnai. E sche quels vegnan buc ensemen, ei il futur dil runal incerts. Ch'el ei aschi vegls, vesan quels che van cul runal denton è positiv. Quella hat men ualti sempel per ins ha cheu ir culs affons a quei, pipins. Jeu audel aunc biars che dian ch'ei ei flot ch'el va aschi plaun per quels che emprendan pér dad ir cun skis. El ei schon ualti grops, aber jetzt ei el legher. Cul temps s'endisa halt. Allura fatg circus lu al runal. Quantas gas hast schon crudà d'oca? Oh, biaras ga. A gleiti è il gi da lavur a fin pel runal ad er pels collavuraturs. Da dus che tschuntschien 77 dallas treis, ussa vai ogni un'ura. Vegn circa ferm siatschien, manegia oz. Oz è bien collegiat. Ad aschia varga in ulteriur gi per il runal la pera. Gleiti astgel puspei ir a durmir per ch'el seigi fits pel proxim gi da skis. Sche ti da vus fa zacu inaga il proxim temps ina viseta al runal dalla pera, sche se l'idea el da mai, sche sa insomma uns seregurdar de quella buoba cheu. Basta, nus sevesin gleiti puspei, per oz se finiu, fagei bien e tschüss tschüss!